A le tuni ei teng hi ci banga hun pha hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A photphot in khatvei na khut ung lam photphot sin ua leh. Khut lam khempeuh Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khatvei Topa khutbetna tawh pahtawi dih ni. Lai Siangtho sungah a zaw khutte, ahih kei leh a zaw khete a cih ciang, khe nei lo in ah, khut nei in ah cih hi lo zaw in ah, khut om napi in a lam nuam lote, khe om napi in ah Pasian phat nadia zang nuam lo. Khut lam un, amen, ahih kei leh Pasian min tawh khut lap na diam leh Pasian min tawh dian nading a om a leh a diang lo, a lam lo, Pasian tungah a ki-ap lote a cihna na nei zaw in ah, khut zawte cih ciang a khut zaw in ah tang thei lo cih hi lo in ah, khe zaw a cih ciang khe zaw tang thei ngiat lo cih hi lo zaw in ah, Topa min tawh lam ding a cihna hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Khai le tuni hun pha ngah ka hih manin ah lungdam ing. Gelsak makaite zong in ah Topa tungah masa pen in ah ka lungdamna ko nuam ing. Tuni in ah i kikupkhop ding ka deih Lai Siangtho kong sim ma in ah i thulu ding aw, ahih kei leh sapna, tua tawh aw i cih ciangin ah nungakte aw, ahih kei leh tangvalte aw, i nu i pa aw cih dan hi lo in ah, Pasian i aw, ahih kei leh Pasian i sapna, i nuntakna sungah Pasian i aw i zang ngei hiam? Ahih kei leh kamdang khat ah Pasian i sapna aw i zang ngei hiam? Tuni in ah i zak nai kei a leh Pasian aw pen zak kul. I zak nai kei a leh zak loh a phamawh thu ahih manin ah tuni in ah Pasian aw, ahih kei leh Pasian sapna cih kikumsuk leng ut ing. Aw i cih ciangin ah thupi hi. Aw i cih ciangin ah tun kei hi hong pausuk hi, ka aw ging hi. Kua a dia pau? Kua zak dinga ka aw paikhia hia leh, hih lai-a omte zak dinga kei pau kha. A za dinga om cianga aw paikhia. Maw taw, tua ahih manin ah aw i cih ciangin ah a gen ding om dinga, a ngai ding a om kei a leh aw pen a mawkna suak ding hi. Tua ahih manin ah aw i cih ciangin ah a gen om kul a, a gen thu a ngai ding zong mi om kul ahih manin ah, khatna aw cih pen mi nih a tawm pen, a lang le a lang a nih om loh phamawh ahih manin ah aw a thupit zia, nih peuhmah om kei a leh aw a khiatna om lo ding hi. Aw a thupit zia, kammal a thupit zia, nung deuh khat in ah ka nau ngap lo in ah, Lawibual ah sikhan pai in ah, ka nau a nu tawh, ka lawm tawh sai a nusia in ah, kei vak phei in ah, ka vah kal in ah, a saite in ah, siavuante in ah, na papi a pianthak a sawt nai na ci. Na gen thei tuan lo dan hi tua ka man zong. In ah, ka cihnopna in ah pianthak tuak ka sa ci pong in ah, ama pianthak tuak a sak pen a bang a et ciang pianthak tuak sa hiam thei tuan khang in ah, na papi a pianthak tuak na in ah pianthak tuak sa ing ci pong ci in ah, ka cihnopna in ah nuam mawk kai ve. Halleluiah ci pian pai in ah, Topa nang a dinga na sem ing ei ci in ah, hih aw ka zak ciang ka lungdam mahmah hi ve. Ei ang tua mah banga pawlkhat in ah tua dan a a hoih lama hong gen om in ah, pawlkhat leuleu in hih pen ahi ci hang ci in ah, ei pianthak khawng a na um nai mel lo khawng, tawm lo leuleu khawng na na om in ah, tuate kammal i zak leuleu ciang ka tha nem mahmah leuleu in ah, ka cihnopna, tuate hong phat, tuate hong gensiat pen a gen nuam hi lo zaw in ah, aw hoih ka zak ciang ka lungdam hi. A thanemna lam kam hoih lo ka zak ciangin ah ka thanem in ah ka lungkia hi. Tuni in ah aw i cih ciangin ah aw pen zak loh phamawh a, i zak aw pen kammal hoih le kammal thupi, aw hoih aw manpha ahi ding zong thupi hi. Halleluiah. Ei Zomite Kawl khawng tawh kithuah ngei lo ih manin ah, Zomite tawh kithuah phadiak ka hih manin ah, Kammal hoih i zak ciangin ah kilungdam. Kammal hoih lo i zak ciangin ah tu laitak bang phadiak i tapidaw nuntakna sungah peuh kigen siasia mawk i nam tawh. Khat i thanemna, a thanemna hi a khat om. A thahatna hi a 10 om. Tua 10 a gen ding tam mahmah napi in tua khat bek tawh kigengen in ah i tapidaw nuntakna sungah makai tata ahih kei leh siapi tata khawng, piangthak a kici tata khawng peuh kammal hoih lo kizang in ah mi thanemna khawng kigengen thei hi. Tua ahih manin ah tuni ei teng mahmah phadiak zong i kam pana paikhia aw pen mi a dinga tha a piangsak ahi ding thupi hi. Khualamah nupi khat in ah khulseih kibawl in ah, khulseih bawlna thungen dinga nupi nga cial. Tua khulseih bawlna siapa thu ngetsak ding, mi tampi pianthak nang ci-in ah thungen nga cial. Thungen teng zong mun khatah, khan khatah thungen. Thu a nget ciangah, guai, i siapa ding pen tua ahi teh ci-in ah, a siapa min a lawh leh a siapa thanemna teng gen toto, gen kha toto in ah, tua leh a man khit lian deuh ciang, tua a tutna gei uh khan khat pan a speaker dip a pusuak kha khiankhian ci. In ah tua siapa thugen ding pa pen maitai het lo dei ve maw. Siapa thungetsak ding kim lai lawmte a lupna khan gei-ah siapa gen ziahziah, gen ziahziah. Tua man lian ciang siapa thugen dinga tai kha kheukheu ci in ah. I nuntakna sungah kammal aw pen a thupit zia tuni in ah Lai Siangtho sunga om mi thumte i nuntakna ensuk leng ut ing. Tomno theithei in ah gen ni in ah. Khatna ah Abraham, Piancil a lian 22, a neu 10 le 12 na kikal sungah om in ci in ah. Dena ka cih mah bangin ah i nuntakna sungah piangthak nai lo i hih a leh zong i pianthak nangin Pasian aw zak loh phamawh hi. Piangthak khin i hih leh zong i nuntakna, tapidaw nuntakna sungah Pasian aw pen a kisam paisuak ahi hi. Amen. Piancil a lian 22, a neu 10 le 12 na kikal sungah ni khat Pasian in ah Abraham, Pasian in Abraham hopih. Abraham in ah, hoi, bang ahia Topa, hiah om ing ei ci. Bang hang Pasian in ah Abraham sam hiam cih leh, Abraham in ah a tapa Isaac tem tawh thah dinga ngim, that sawm, a tem lik kei ta. Thah sawm. Bang hang thah sawm hiam cih leh, Pasian in ah, na tapa zang in ah, nang i suan le khakte sehnel zah, aksi zah in ah tampi ka phasak ding a cih a tapa tawh, na tapa tawh biakpiakna in na tapa hong pia inla, biakpiakna in hong lui in a cih ciangin ah, zingsang Abraham tho baih in ah, nasemte tawh, a tapa tawh biakpiakna lui dingin ah Pasian i cihna mual lam zuanin hong pai hi ci. Ni thum cin khit ciangin ah, tua mual Abraham in ah gal muh in ah, tua lai panin a nasemte kiang, hiah na om un, ko tangvalpa tawh va pai nung ci in ah, biakpiakna lui dingin ah a pa ta hong pai. Tua lai-ah tua mual a tun ciangin ah Abraham in ah van le na teng khempeuh om in ah, a tapa thah dinga, biakpiak nadinga tem tawh thah sawm ta. Tua hi ka gen nop tuni in ah, aw a thupit zia. Pasian in Abraham sawl, pai in, tua lah biakpiakna hong lui in. Hi mah, man mah. A phual a tung, thah sawm ta. Pasian in hopih lian Abraham. Pasian aw za kei mawk le in ah, a tapa that ding hi ta. Pasian in biakpiakna lui in a cih hang, amah pen a that taktak dinga a sawl hi lo zaw in ah, a taktak in ah Abraham in a tapa that suk mawkin Pasian aw za kik nai kei leng Pasian zong lungdam tuan lo ding hi. Tua laitak nangawnin zong Pasian i sawlna khit nungah zong Pasian aw a kisam laite hi hang. Halleluiah. That kha mawk le in ah a tapa si dinga Pasian zong lungdam tuan lo ding. Bang hang? Pasian in a tapa a sih ding a deih hi lo in ah, Pasian in ah Abraham kiangah bang ci hiam cih leh, khawl in, na tapa that nawn kei in, na tapa kei a dingin na it loh lam ka tel hi ci. Tua ahih manin ah hih lai-ah Abraham in ah Pasian aw khatvei za in ah biakpiakna lui ding a hong pai. Ahi hang a phual ah Pasian aw za kik lo hi mawk leh in ah a tapa sum ding hi. Ta cih ciangin ah, hih lai-ah ta nei om nai kei mawk veng in ah theih loh kalkal khawngin a na nei khawng nam kei uh le maw. In ah ta i cih ciangin ah ta neite in ah thei ding hi. I tate ki-it hi. I neihsa a manpha pen hi. I neih khempeuh sangin zong tate ki-it zaw lai hi. Tua ahih man hih lai Abraham in a ta that kha mawk leh in ah Pasian lungdam lo ding hi. Tua ahih man eiteng zong khatvei la sungah i sak mah bang, khatvei nong lawnna, khatvei nong hopihna kicing napi in, i cih mah bangin ah khatvei i zak pen kicing napi in kisam toto lai hi hang. I kisapna i phawk kei a, Pasian aw i zak toto kei a leh i thupha tampi tak tan ding hi hang. I neihsa a manpha penteng tan ding hang a, hih lai-ah Abraham in Pasian aw za kik kei in a ta that kha mawk leh in ah a ta sum ding a, Pasian zong lungdam lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian aw i zakna, Pasian lungdamna hi a, tua Pasian lungdamna in eite adingin thupha hong suak ding hi. Halleluiah. A nihna ah Saul, Sawltak a lian 9 a neu 5-na sungah Saul pen Pasian mi teng bawlsia, amah pen Pasian nasem, pilna zong nei, Lai Siangtho sang ahi zongin ah Pasian thu tawh kisai pilna sangpi nei in ah Pasian adinga nasem khat hi. Biakna makai khat, Pasian adinga a hih theih tawpa mapang khat hi napi in hih lai-ah piangthak taktak, vantung gam tung ding mite tawh hong kilem lo mawk hi. Ni khat, tapidawte bawlsia dinga Damaska lam zuan in ah sakol tawh hong tuang in ah, lamkal ah sakol tungah hong tuk hi. Topa, kua na hiam? Nong bawlsiat Jesu ka hi hi. Saul in ah hih laitakin ah Pasian, amah nidangin ah Pasian nasem, biakna makai, biakna lam hahkat mahmah, pawlpi ading, Pasian adinga hih theih tawpa mapang khat hi napi in hih lai-ah Pasian aw za lo, Pasian sapna ngah lopi a, ama ii pilna, ama ii hih theihna tawh Pasian nasem khat hi. Pasian aw za lo, Pasian sapna ngah lo ahih manin hih lai-ah Pasian sapna a ngah, Pasian aw a za, vantung tung ding taktakte, piangthak taktakte bawlsia dingin kileh ziahziah mawk hi. Topa, kua na hiam? Nong bawlsiat Jesu ka hi hi. Pasian aw hong za pan hi. Tua lai pan bangci, a nuntakna kikhel ahih manin ah, nidanga a bawlsiat teng khempeuh ama ii pawl suakta. Piangthak nai kei in ah, piangthak taktak nai kei in, Pasian aw za nai kei in, Pasian ii sapna za nai kei mawk leh, tapidawte genthei mahmah lai ding hi. Mi teng kithehthang, piangthak Pasian um, Pasian zahtak tengin thu ngenkhawm, mun khatah biakna luikhawm in ah, tua teng mudah lua, a lungsimah om khong thei lo ahih ciang, tua teng bawlsia, kikhenthangsak. A lian 9 a kipatna, Sawltak a lian 9 a patna bangah kei tawi Lai Siangtho sungah, tua hun laitakin ah Saul in ah tapidawte bawlsiat nadingin a hu a sang lailai hi ci-in ah, a bawlsiat bek tawh lungkim lo, a lungsimah om thei lo, mudah vanvan, haza vanvan ahih manin ah, tua lai-ah tapidawte bawlsia dinga hong paina lampi panin ah Jesu aw, Pasian aw taktak hong zak ciangin ah a nuntakna hong kikhel in ah, nidanga a bawlsiat teng khempeuh ama mi ding, ama pawl ding hong suak kik ta hi. Tua ahih manin ah eiteng zong i pianthak kei a leh tapidawte genthei ding, i pianthak kei a leh siate genthei ding, i pianthak kei a leh makaite haksa sa ding, i pianthak kei a leh i pawlpi genthei ding, i nu i pa genthei ding. Tua ahih manin ah tuni-in i nuntakna ah Jesu aw ahih kei leh Pasian aw taktak i za nai hiam? I zak kei a leh mi gen thei ding, mite gen thei ding ahih manin ah tuni-in ah Pasian aw a zak kul, i zak khit ciang i zak aw in i nuntakna hong khel ding ahihna thu nihna i sak ni. A thumna ah David, Samuel nihna a lian 24 a neu 10na sungah David kisuang hi ci. Khatvei i nuntakna sungah Pasian aw i cih ciangin ah aw lian mahmah ahih kei leh aw lamdang khat tawh hong ging deuh dingin khat veivei kibawl tawm thei hi. I nasep khat i kisuan pian ciang Pasian mai-ah kilawm kei si e, hih pen hi kei deuh si e ci-a i lungsimah i kisuanna khawng zong khat veivei Pasian i hong hopihna khawng hi thei kha ding hi. Hih lai-ah David zong hong kisuang hi ci. Bang hang kisuang? Israel minam khempeuh ama kiang tung kik ta. Tua lo, a gamkim a gampam ah gam tampi tak gal zo ahih manin ah ama i mi suak gai ta. Tua ahih manin tua laitakin ah David in ah zong hong kimuang ta mai. Mi hizah kei ai ta. Ei, hih kim hih tenga khempeuh kei mi kei sa hi ta. Kei galkapte hi ta. Kei uliante hi ta ci hong kimuang ta. Pawlcing zong hong kisa ta. Ei, mi zong nei hong kisa ta. Amah nangawn lian hong kisak ciangin ah a uliante sam, mi va sim dih un, mi bangzah pha hiam? Gal sim thei ding, galkap thei ding mi bangzah pha hiam, va sim dih un. A tawpna a mi, a ulian teng zong va pai ta. Samuel nihna a lian 24 a neu 10na sungah Tua a sim khit ciangin ah David hong kisuang hi ci. A mi teng pai, ulian teng pai, mi tua zah pha hi, galkap thei ding tua zah pha hi ci. Hong gen ciangin ah David hong kisuang mahmah, kisik mahmah in ah. Tua ciangin ah kamsangpa va pai in ah, nang na kiliansak hi, na kimuang hi, tuni in ah Pasian heh hi. Tua ahih manin ah galte mai-ah kum thum tai ding maw? Ahih kei leh kial kha thum sung maw? Ahih kei leh na mite lakah pul ni thum sung tungsak zaw ding maw? Na deih pen teel in a cih ciangin ah David hong kisik mahmah in ah a tom penpen teel ning ei ci, pul ni thum sung a mite lakah a gam sungah hong tung hi. Mi a sim khit ciangin ah David hong kisuang ta hi. Hong kisuan ciangin ah Pasian mipa va pai tua dan, tua dan hi a cih ciangin ah, aw, khat hong teel. Tua a teel khit ciangin ah pul hong tung ziahziah ta. David kisuang mahmah, kisik mahmah in ah Topa mai-ah biakpiakna lui hi ci. 24na sungah, ahi hangin kumpipa in Araunah kiangah, hi lo hi, a man kong pia tektek ding hi, a man bangmah bei loin Topa ka Pasian tungah meihal biakpiakna, biakna ka pia kei ding hi, ci-in a dawng hi. David in ah Pasian sapna za kei mawk lei in ah a mi teng a gentheih lai ding dan. Pasian sapna za in ah hong kisuan mawk ciangin ah biakpiakna lui in ah Pasian mai-ah kisik biakpiakna lui ahih manin ah kei sum bei lo, kei ip sawk loin biakpiakna lui kei ning ci-in ah biakpiakna hong lui ciangin ah 25na Pasian in a thungetna dawng, a biakpiakna dawng in ah pul vengsak hi. Hih lai-ah David in Pasian aw za kei-in kisik kei mawkin amah hi kisa lai mawk lei in ah a mi teng beimang ding hi. Ahi hang kisik, a gamtatna hangin Pasian mai-ah khial kisa lua ahih manin Pasian mai-ah hong kisuan ciang, Topa mai-ah biakpiakna hong lui, hong lui ciangin ah Pasian in a thungetna dawng, Dawng bek tham lo in ah pulvengsak in ah Pasian in a thungetna pia hi ci. Tua ahih manin ah ei teng zong i nuntakna sungah Pasian i sapna, Pasian i aw i zak kei leh, khatna Abraham, Pasian aw hong zak ciangin ah a tapa nungta hi. Za kei mawk leh in ah a tapa si ding a, Pasian zong lungdam lo ding, heh ding banah amah zong tampi tak a sum hi. A tapa that leh in ah Pasian lungdam lo banah amah mah a nuntakna sungah lungdamna ngah ngei lo ding hi. Bang hang? A thupha lian pen, a lungdamna, a tapa taan ding ahih manin ah, ei zong i nuntakna sungah Abraham bangin Pasian aw i zak nak leh, hih lai-ah Abraham in ah Pasian aw a zak ciang Pasian in ah, that nawn kei o, na tapa tangin ah hua lai-ah tuu khat pia hi. Pasian aw i zak nak leh Pasian i hong sikna mu ding hi hang. Halleluiah. Nung khatvei gen khin veng in ah, Thangzang ah youth camp le cialpi khat, khuazang bup ai khat lunggulh in ah, siate sam ding, music khawng deih ngeingai ka hih manun ah sum le pai tampi tak kisam ding. A cian a ka tuat uh ciangin ah teng 50, teng 60 bang bei ding dan a gel hi uh. Thu ngenngen, thu ngenngen in ah, tua leh Pasian in hong thukimpih hi ding hi ven. Ko antang ip khat ahi zongin ah, ko music kawm man ding tua zah ahi zongin ah, ko gan khat, ko vok khat, ko sial khat cih tawh hong lemto in ah, Thangzang a youth camp le cialpi khat vei nei. Nung deuh, April kha sung teng, kal khat sung khawng Sia Vung Kap le Sia Mung Zang in ah gupna thu hong gen in ah, sum le pai pen teng 50, teng 60 bang kisam ding. Ahi hang ka lungsim ah Pasian i sapna hi ding ci in ah, ka lungsim ah bei thei lo ahih manin ah thu ngen, thu ngen in ah Pasian in hong bawl zosak hi. A tawpna ah bawl zo bek tham lo in ah, teng 50, teng 60 bang a kizek lakah, teng 4, teng 5 bang cian lai in ah, Thangzang ah Christian Youth Fellowship cih khat kipawlna khat nei in ah, tua min tawh hi in ah, teng 4, teng 5 tham bang a cih tham ahi lo hang, tua kipawlnate a val ki-ap lai hi. Ka cihnopna in ah, Pasian i hong sapna, Pasian i hong sawlna i sep ciangin Pasian in hong sik, hong sik bek tham loin Pasian in valsak lai hi. Amen. A nihna ah Saul in ah Pasian aw a zak ma, Pasian i sapna taktak a zak ma in ah tapidaw teng bawlsia ziahziah hi. Pasian i aw hong zak taktak ciang, a nuntakna hong kikhel ciang, tua a bawlsiat teng khempeuh ama i pawl hong suak kik ta hi. A thumna ah David i nuntakna sungah David hat hong kisa, pil hong kisa, pawl nei hong kisak ciangin ah ama i kimuanna tawh ka mi teng bangzah pha va simsim vua. Pasian hong heh. Pul tungsak ziahziah, pul tungsak ziahziah. Hong kisuang ahih manin ah Topa mai-ah biakpiakna hong lui ciangin ah, Pasian aw taktak hong zak ciangin ah biakpiakna hong lui a, Topa in tua biakpiakna sansak, biakpiakna hangin Topa lungdam ahih manin ah a thungetna dawng in ah pul vengsak hi ci. I nuntakna sungah dena i cih masak mah bangin ah, piangthak nai lo i hih leh zong Pasian aw i zak ding kisam a, piangthak khin i hih leh zong i nuntakna sungah i zak tohtoh, i zak tohtoh ding. I nuntakna sungah ken bang sem ding, ken bang sem lo ding, kei koi-ah pai ding, kei koi-ah pai lo ding cih nangawn Pasian i aw i zak kei a leh Pasian i hehna lianpi kithuak ding hi. Ka tawp nadingin ah, Paunak a lian 16, a neu 6-na. Paunak a lian 16, a neu 6-na hong sim nuam lai ing ei. Thumaanna le cihtakna mawhmai ngahna hi a, Topa zahtakna siatna tawh kipelhna hi. Denin ah i gensuk thu thum teng khempeuh i nuntakna sungah, i tapidaw nuntakna sungah a kisam vive hi a, ahi zongin tuni in ah vantung gam tun nadingin zong en Pasian thei maw thei lo, thupi mah hi. En Pasian adingin bangzah sem, thupi mah hi. Ahi zongin ah, denin ah aw, Pasian i sapna, Pasian i aw i cih ciangin ah, mi khat in a gen kul, mi khat in a ngaih kul i cih mah bangin ah, nang le Pasian dingin na na kibul inla, Vantung gam tun nadingin en Pasian i itna thupi mah. Pasian ading i sepna um i ngei i cih thupi mah napi in, Pasian in tua i upna hong ciaptehsak hiam, tua thupi hi. Amen. Hih lai-ah Paunak a lian 16 a neu 6na sungah thumaanna le cihtakna mawhmai ngah nading hi ci. Vantung gam tun nadingin thumaanna le cihtakna pen mawhmai ngah nading hi ci. Thumaan i cih ciangin ah mi khat tawh kitawng, that phei kha, ulian teng pai, zum tung, kua, kei hi ngei, that kha hi ngei, mawh peuhmah hi ngei, va ci mawk leng, ei, nang mawh na hih man pai o, thung tung ding hi ta. Ahi hang tuni in ah ei gen nop hih thumaanna, Pasian adinga thumaanna i cih pen Pasian in mawh hong cih ciangin mawh mai ngei. Tua na mawhna khempeuh singlamteh tungah Topa in, Topa Jesu in hong lakkhiatsak hi. Tua na up a leh na mawhna mai hi. Tua a um mite, Topa in mawh hong cih ciang mawh mai ing a ci theite, na mawhna mai hi hong cih ciangin, tua mawhna mai hi cih a um mite pen Pasian in dik ci hi, thumaan ci hi hong ci hi. Amen. Tuni in ah sem ding, bawl ding zong thupi mah. Ahi zongin ah mawhmai ngah nading tuni in thumaanna ci hi. Thumaan i cih ciangin, Topa nang mi mawh hi teh hong cih ciang, Topa mawh mah ing i cihna pen Pasian in thumaan a hong simsak hi. Amen. Na mawhna mai hi hong cih ciangin, tua a um mite pen Pasian in thumaan ci hi hong ci hi. Halleluiah. Tua thumaan mite pen bangci leuleu, Topa adinga ci taktaka nungta nuam leuleu. Topa a zahtak mite siatna tawh kipel hi. Zingsangin zong Sia Singin tampi tak gen ei. Topa in mawhte hong cih ciangin mawh mah ing i cih. Na mawhna mai hi cih, tua mawhmaina a um taktaka denak thu nih kigen i cih. Topa aw, um i ngei i cih ciangin ah tua i gen thu Pasian in za a, tua i upna hong ciaptehsak a leh tua mite Pasian in thumaan midik in ciamteh in ah, tua mite in Topa zahtak in ah siatna pel hi ci. Amen. Nungin a i gen masak in ah niangtui le moh ci hang. Hih lai-ah zong upna le i gamtatna pen na upna in nang hong hawlhawl ding hi. Tuni in eiteng zong kikhawm ni ngei, na lungsim sungah khentat kikhawm ding, biakinn hong tung hi teh. Ngaihsun ngiat lo, lungsim sungah om lopi in biakinn tung cih bang om lo hi. Na lungsim in ah hong hawlna na munah a tungtung na hih manin, tuni in ah vantung gam tun nadingin ah sep le bawl ding, i gamtatna tawh Pasian lungdam lo a, i upna tawh Pasian lungkim ahih manin, tua a lungkim mite hangin Pasian a lungdam hi. A laisak mah bangin ah, nang kong pakta mahmah hi. Nang hangin ka lungkim hi i cih ngaungau pen bang hiam cih leh, tua mawhmaisakna a tel, Topa ka mawhna mai hi.